Haurakhat Subdivision Adaratung Pen Mai Kang Nipon Towar Kasalam ki chok chepu a koi ki pi pona botha contractor Miji Croy hin pen lam Clark ki pi Amrit Brixia Andolon Amen Pen Kuti si athing pi aklim ki eponchi aphan Hamren Public Garden along Suring kora phothing pi aklim nangkili Kacharli ahin aning ki hangpik ari sejanga tomaphan isi birda kemi Karbi Anglong Tourism Asai Campaign patir pi ponsi State Institute of Hotel Management Dimapur along Kecharli don long Japan isi Varsai kemi van pilo Labangso Institute along pen nangli Sonia Puthak Charlie long ig isi abangke Diploma in Food Production lapen Food and Beverage Service lakiningkan isira achiti mapharman Kecharli ahin ki jumnai sita HS ki untang nangji lapen phan pike brapho matei 45% pen aki jum kalidet nangji jongsi percentage mesen bonta tangka maha kaduri do pulotangte scholarship over sai setami long poningji lapen hinia bangke hunar se rozgar tak puchiklo jon thom apharman labangso course longpen nangli ki tun ke dang kerim ki bi benchenglo ason asona puthak charli long igji ke charli abangke ki jom nai seta ingdeng phopen krehini mate class 5 pen class 12 angbong ka charli donangji lapen ladak isia ke me bangke nangli tangka sika isi chapadam de pin pen charli don longji Kecharli tangdet panlote 100% job placement mate vorenga Varsai sitami mesen thedung hotel salong Varsai long igji men kache thabja phan kijut sirani ke hotpon ke chiti ni phai nerkep arnian ningke hangatum ang tonalam ka chini pa media phan 9365492465 kalite Karbi Anglong Tourism Asahem di phualong humri da mignon Tangte Bangso Institute along Kecharli ki untang atom pen kache than panalam the RJ tha Kardom nilimen laki thare deviting ti lapen nilirong laki lamtu kanse koilamati lapen nili Kecharli pachu kidangtang nitum chiklojon thom nadak Dimapur SIHM along nitum Charli ponlo ase hala dak Kecharli course laki from office associate department pensi Charli ponlo nilitum la chiklojon thom course bang tang di elo lapen nilitum non OJT dak di program pon bomlo Karbi Anglong Live Karbi Prime Time bertang ton pen arjuponik tha Chitini phaiket homani Haurakhat Kiran Bhawana Sai Hemalong Mai ingni ponsi chingki chingwai padoponlo Bangso Mai long ka chingwai pon ke Haurakhat Subdivision bangke Haurakhat alongsi Chidovet nangpo Labente ki dotang ana saita thangnat ki pami asai thekpon long lisi bangso puthak chingki chingwai pon Bangso me long prek jama khe tumpen chitongsi United Students Union of Karbi Anglong asong lapen thekser bang phu bang phia tumpen chitongsi Haurakhat Subdivision Committee lapen United Students Union of Karbi Anglong asong tum chilang pen sayamo do anta ki claim ponjia phan chiparai ponlo ji মহকুমাধিপতি Haurakhat মহকুমাধিপতি তেওঁ দৈমাৰী ছাৰ তেওঁ সেইদিনা তেওঁক চাৰ্জ দিছে মহকুমাধিপতি হিচাপে তাৰপিছত আমি দেখিছোঁ এনেকৈ ক্ৰমান্বয়ে নুপুৰ বাইদেউ বৰা তাইক নিযুক্তি দিছিল মহকুমাধিপতি হিচাপে তাৰপিছত ৰাজেশ বে বুলি আমি তেনেকৈ পাইছোঁ এনেকৈ ক্ৰমান্বয়ে 2-3জনমান আমাৰ মহকুমাধিপতি নিযুক্তি দিয়াৰ পিছত শেহতীয়াভাৱে 22 চনৰ পৰা বোধহয় আমাৰ এই Haurakhat মহকুমাটো নিষ্ক্ৰিয় কৰি ৰাখিছে আজি মূল উদ্দেশ্য লৈ যাতে উপজিলা হিচাপে যোনটো আহা জানুৱাৰী যোনটো ঘোষণা কৰিব অসম চৰকাৰে কেবিনেটৰ সিদ্ধান্ত মৰ্মে সেই দাবী যাতে আমাৰ যাতে পূৰণ হয় সেইটোলৈ আজি গঠনমূলক যাতে সকলো জনজাতিক লৈ আজি সভাখন আহ্বান কৰা হৈছিলে আজি এখন কমিটি গঠন কৰা হৈছিলে যে অতি সোনকালে এইখিনিৰ ওপৰত গোটেই আলোপ আলোচনা কৰি চৰকাৰৰ বিষয়ববীয়াসকলৰ আলোপ আলোচনা কৰি আমাৰ বৃহত্তৰ Haurakhaতৰ ৰাইজৰ মূল দাবীখিনি ইছ্যুখিনি যাতে চৰকাৰে গুৰুত্ব সহকাৰে লয় সেই কথা লৈ আজি গুৰুত্বভাৱে আলোচনা হৈছে Havar ke hat pen Harsingong pi Karbi Anglong Live Chitia Chekloni Pipe Player ni contractor Miji Croy hin pen pherangkia mai phaponsi men Miji mukhi marong pen deramuk adak towar ki ikase mar ponalong towar kaselam chok chipu akoi ki pi pona puthak lam klar kachipi pon
Bitong ring thama MEC constituency mati CEM a constituency ke parlo kedam tang nini bak aprang a porahut portal news channel pen print media long deramuk lapen mukhi marong adak towar ki ka semarpon chokchi pusi banghini ke thom amoni datum pen contractor phai a koi ki pipon pen kasilam tang atowar ki sitame ari pen lumpi plang det rapen towar kasilam atum sitame kachong hu pen si kasemarpon asonlo athe towar kasemar ke tang pen kadruk pusi birta long paklang pon Perang ke amaya long contractor miji kro hin pen lamkra ki pipona hut kaning je pona tengke lake alang liphan kilang selet atumsi kaning je lam the chot pusi ningje pon athe nona pora hut towar ki iksip kasemar ke kachera bapor nangko kasemar pen men jongsi lumdun lo pulo tangte lake lumdun plang ta un pusi than pon atowar ke claim घंटा हिनी के थमा फिट सी अलांग लितुंबांग लुमदाम प्लांग दे आतोवार के क्लेम हाला आहार लोंगंता सुचाई चुइलांग आर्निगांग साम पतांगलो आदा प्रांग लुमदाम मेदो आहर मुसी सिटिंग ते पिला लके चेनाप ने पिला lasi la sodak dak ahut si la so hormu bang chira preku si alang litung purame la silada ke nili pudami ku bangke isona bangke alang litung claim boy ahusi la so hormu bang nampak lang gunai apolo ladak chok chet lang ladak ing ar chet lang usta alang litung su sinaputu Lapen towar kasela mahut ke sai ki judlo pulote sai ke klempon adin ke dower velo towar kaselam jongsi kachong hu pulote aner lokhe klem klelo towar ki kaselam pon aprang towar along ar kok ponlo longle duk ki but amisin penta pavut ponlo bangso phisi towar ki ke semar pon lopota than pon thu काम के लंग दुन तुम दोलो बांघिनी लापेन दिरामु कसर पिमार तुम सी काम के क्लेम रोदा ब्रास kamari penceng lok ahem kar kok penceng lok lapen la da galilang aku apit bras pe gumar pu hormu pen par kok thula misin pen la kok deta aku tomon pen ap thulang pipe pen la long le du ka pangja la haya proman sitame nili long du adak nili nampak lai Keroni pen Mohanteron Karbiang Long Live Pini theng pia klim ke pinap clear sing appear the ke padojia phan kadukawe arat sitame ke kachito dunjia phan Assam Sarkar pen ke pangdak non ke wang GTT ni phai kretrok siani nangli theng pia klim so erong ke pen mobile app along photo upload note sika pharoisi nangli bank account along tangka long ikji lapenan parda ningkan ke thoma phi nangli erong pen sika pharohini long thuji Assam Sarkar Jesemet Environment and Forest Asai Campaign Patir Piponsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Alam Toya Tingsi Assam Angkang Pialong Theng Pia Klim Kuti si ke eponji aphan chitia chekloni phai kretrok siani pathik pontanglo Bangsorni nangli longri long padalong clear sing along ri ke pamanji aphan rongko anathing pi aklin edunji Athenang litum mate ilitu malong ria long kai kiamat clear sing anglong ke paman ponjia bangki nanglita arpudo Lasi bangso long theng pia klin ke edun pen cherap dunlonang La Solong West Karbiang Long Angkang Pia Pharman Divisional Forest Officer Asaipu Rajiv Ingti Alam Toya Tingpen Forest Central Range along Ranger Longkam Teron Aphan Kapin Khat Ponsi Hamren Public Garden along Suri Inkorap Ho Ating Pia Klimso Nang Panlitanglo Abang Putin Sidami Bang Solong Warsai Ketu Endunji Aphan aba.assam.gov.in Kalite QR Code along Bear Dunpen Register Dunpen Kewang GTT ni Phai Petroxiani Thing Pia Klim Edun det pen mobile app along photo upload dunlote nangli bank account along tangka pharoisi nangche khapji anparta nangli ke evek atheng pi ningkan ke thoma phi kereng et atheng pi puthot photo upload thulote tangka pharohini nangli account along nangche thap thupo
Amrit Brixia Andolon Pen plan today for a greener tomorrow mate pini theng pia klim ke e penap clear seng pa thipi and ponsi theng pia klim ke e ki huma teng pensi misen pen pachun pon popusi pangdak tonon so chiklo chiti chiklo along Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sarma pen aso kemang yasemet 1 crore aso theng pi ke e nang ji puapan kapang dak alapan kapacitak along non ladak public garden central range pen ladak public garden kibi pon along si non suri ingkor pho abangke non theng piarong nang le alo lapen aso theng piarong non ladak public garden along ke claim atum si non lahai rim bi pon bom lo lapen alang tu pen pacitak ulo benar along arong ketar pon lapen so thasi kapacitak inut pen inut sitame thengpi erong lasuki edunchi afan alang tupen pacitak polo Hamren pen Daniel Inghi Karbing Lombai Kidamtang chiti ni phai ke thom bhom kuruar ni ingdeng hini karlitang langhut ronghang chiki moment pen football ke pathu angdung kitipon bangso hot Eastern FC atum 2-1 goal pen kachepa hai pon Teke langjun jengrong pi chekso langso LP school pathu aklamalong malongari FC atum chepatir pi ponsi hini angdeng karlitang langhut ronghang chikimo men pen football pathu kibi padoponlo Bangso angdung kiti ke pathu amaya long aluhi sarpo man pen case 83p amai phu mir jengkro Wellborn English School Principal Raju Ronghang KSA Howrah Khat Regional Committee amai phu Robin Killing pachithang chunbang Joy Hosterang Tikilangjun Sports Association amai phu Samsing Ingti pen ke danglok Karlitang Langhut Ronghang asopo akleng Bodon Ronghang asopo akibi advocate Rajiv Ronghang pen alang litum hemtun hisiatum chetong dorinti Bangso ke pathu pangcheng pon pia prang karlitang langhut ronghang akarjong chomrong mi ke padodun longpa mi jia phan chikimo milor kai ponsi alang likai alamo thi hekpen chethan pon Angdong kiti ke pathu along Eastern United FC la pen Mirdan FC atum angbongsi pathu pondro ke pathu boma porahut Eastern United FC atum ke thek muchoda jok 2-1 goal pen chepa hai ponlo Bangso ke pathu misen pen ke pachun pon pa mi thek aputhak ke pathu Kepatir pipon malongari FC atumaphan karlitang langhut ronghang asopo adakwam bodon ronghang hin pen kachuro pajir pon la sila bangso ke pinang ko kalam theke la puloje la bangso nili po bang ho mentune pen tabakla khela po horu bang football khela po hormu bang aning ing sampik la pen aning hangpik kola bangso thu nili tumphan bikraya thu nang apa ju sitame ruiba ba the pen si nang patur tursi hong chitai long nang than than la si hola bangso hut pen chimatha sinili tum Nilikorte la penilingji ratum pen hemisi pen cheng bai si la bangso akesar karlitang la hurong aphan epo phan ilitum lan so chaning hula bangso aning ke hanga thu ilitum pa pleng pidun theke de raport non chitang lot abidet pirthe pen abidet lo puoi khit sitame alang liphan ho chomrong me chomrong solong sitame aning ing samjin pen patudunang pu la bangso kisik ajoine si nilitum la bangso khela bang nilitum kisik pon Dong muka pen Samsing Ingti Karbiang Long Live Tangte pini Karbi Prime Time berta ki lapan si kang ton paniklo